pini kopia posi nili press club mate NPC pen perang kia mekani ma pelotang te dakar biang long halong pudam nang ke ongdung a media tumapan lapen isia house long kelang abang CEO punon lapen MD punon chief editor punon lapen ke ongdung berta ke pangrum asai long kacirap dun atu ke doan ke thi ke ding tumapan lapen kar biang long long atok anu ke ongdung a homosti longan sita isia homosti long press club ke seng tang duk piklo asila kato kaveral pani ke pachini ponji ke la hello ke damtang penang ana pora hot nilitum thaklong lo la penang dun long bom lo ladak nilip press club dokok apisita nilip aberta ke ongdung a media tum kapacit hang nilitum nilip press club dokok apisita nilitum bang cichini don desi ka preka media tum bang pen adak nilip aberta akini punon akhenon punon paklang po hapsi bang hur chosai apisi nilitum bang cichini don long asila puson ke thaklong penana phong dolo lapen komat sike klema kopi ma pubang nilitum amen specific jong jelo ke klem tang atum cichini po nasike bang jilangar ni la puson bang abetet nang ji pubang si nilitum nilip press club pen kachinuri pado kopi pon ma pulotang te jong si akaprek atum pudam nang as example enamo nang nilitum nilip press club pen chite bok her dak duar baguri do lapen lapu hamjang langso punon lapen sinun nijan punon lapen akaprek lapen hut pen ke ho kaprek organization atum pen media chevan si di pen bang pola dak nilip aberta ke pangdak lai hu jong si klem rong pulotang te nilitum nilip press club dak secretary president lapen arpu choklim lapen nilip press club along ke ong dunga house di pu karbiang long long kopia house kopia channel sigidoma kopia print media kopia paper sigidoma sita ladak pen ke klema tum dolo la doko ka pisita kaprek to men si dak nak punang chi jok jam pulotang te isi dak ni le press club apanta kelang korason si nilitum ke mathadam la suppose ke bang jilang ni la puson kapa videt ji apana bangsi nilitum jasemet ke chunuri bangke ajara house atum ta men nang tum CEO tum ta men nang tum long MD ta me kritang te nang tum long chief editor ta me in case nang tum channel nang tum house jong si nilip along avelang putang te news coverage ke phan bangji putang te nilitum da nilip press club apani tum hanang pachini ignom nilitum nang tum hanang ke teng thipji pukali bon seta nilitum a concern na penitum knowledge do nangji lapen la puson dak taxi akaprek perang kia tum pudam menang akaprek press club along penjong sila pudak nang cijok jam pulotang te kevang jilangar ni bangke alang li komat ma kevang aputhak nang ni tum press club along ni tum lo pinang kok po lasila bangke na tum han kelang selet la penang tum hotur kacibunai pukali bon sita kidam tang hot nili pulong aberta nang ni tum penangar julong lo sita hala aberta ke pangdak amen nang iklang tuje bangke along kaprek press club amunit la penanut kaprek amunit la pen kong dong atum ni tum long la pusona khotona du thulang amunit ke dak ni li pasor tahai sita press club ka chijuk ke along kaprek la pusona tum do ama sehal tum cemat halo ni tani li bamunit pada kan news pita mema puta cemat tahai sita nang li press club ama sinang li kachiyuk prek jam lo haso press club kula si jurisdiction nang li phanang tangma nang li hadaksi news pangdak chot nang la so bang sini tum kato ka phan chuning ri lo la si ke bang jilangaw ni jong si ahok hak nang li tum ni li pen kopini birta ke en kang tum dokok ni li bapen kopina birta ka ra phangga pakin nang li tum house nang tum channel nang li tum paper pen nong si akinang sot bulotang te ni li tum ni li press club phanang pachini non ni li tum nang tum hanang teng thipjikali bon tani tum knowledge la pen tum concern pensi nang tum ke bang jilangar ni bangke dak ni li balong birta nang pangrum long chot po la pen lasan dak taxi organization ke ong do organization atum do nane ajir po chini che thek pen nane di pu pen wan pen nane bo kajan pen wan pen sidak news nang ke lasan ni tum ke dak ton thek long lo lasan dak taxi party ponom political party atum sita lasan penanga atum do la pen hot pen ke di pu pen che wan dong lasan do wanri pupe bon sita ni tum ni press club a concern dosi akime asika do ka viarar phari tum chi ri party ka lamba ngalalo akaprek ka phari tum ningoi ponri bon tani tum ni press club che seng tang lo piningan ke ni tum dak ningkan pri phochok ka tang lo ni press club arta la so posi kidan tang ana bang ke ni tum nang lang don bom lo mithang chepa krek ji mene mithang chepa chok ji mene polo sita kidan tang ang mongal stala posi klem pon bom klem jam dam jam la ni press club han kar kana som sini tum thek dam lo asike bang jilangar ni bang ke ni ase president pen chuning ri pon lo la pusona bang ke badu aferang ke tum sita klem pon peda se akime jong si mo pen ni polo pacitak kang tung pacitak vek dang ja berta la pen tum kar dilong pini so dak tahai ko pini dokok lo tang te ni tum hanang chingkino nangli la pen ni tum press club tum pen pensi ajara berta ta pacitak ra pen dak masini li president hoi pen nang tum kado ka ve sulang dorar phan ko pachini pon lam thelang si kang ton lo nasi nang ni tum lo Itum kelang bom lagi Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta